Här Äerzbëschof, léif Leit, déi Dir mat eis duerch d'Medien a virun allem duerch d'Gebiet verbonne sidd, besonnesch Dir awer, léif krank an eeler Schwësteren a Bridder. Ongeféier 3 Joer ass et hier, datt ech e ganz déifgräifend Gespréich mat engem Jugendlechen iwwer Krankheet, Leed a Stierwen hat. Ginn des Themen an eiser haiteger Gesellschaft éischter verdrängt a virun allem bei Jonke seelen thematiséiert? Sou war ech dach erstaunt, wéi direkt ech mat deem Jugendlechen doriwwer schwätzen an diskutéiere konnt, a gläichzäiteg ergraff iwwert seng kloer Gedanken, déi hien sech schonns mat knapps 15 Joer zu där Thematik gemaach hat. Bis haut ass mir aus deem Gespréich ee Saz an Erënnerung bliwwen. Mat engem Ausdrock vu vollem Vertrauen an och Geloossenheet sot dee Jonken, Egal wat engem Mënsch och passéiert, et fält een ni méi déif wéi a Gottes Äerm. E wonnerbare Saz, an ech betounen, e Saz vun engem 15 Järegen. Hien huet domadden eng déif chrëschtlech Iwwerzeegung zum Ausdrock bruecht, nämlech, A Gottes Hand si mir gebuergen. Fir den Herrgott si mir Mënschen onendlech wäertvoll. Hien huet jidderee vun eis an d'Liewe geruff, well hien e Géigeniwwer wëll hunn, dee hien a Léift an a Guttheet ukucke wëll. A senger Léift schenkt hien eis och dat, wat mir fir d'Liewe brauchen. A senger Guttheet seet hien eis, wat mer solle maachen, an e steet eis bäi an de sonnege wéi an den däischtere Stonne vum Liewen. Eben a Gottes Hand si mir gebuergen. Vun him si mer ni vergiess. Denke mer un dat schéint Zitat aus der Liesung vum Fest vun der Tréischterin vum Jesaja, Kann denn eine Frau ihr Kindlein vergessen, eine Mutter ihren leiblichen Sohn? Und selbst wenn sie ihn vergisst, ich vergesse dich nicht. Fänkt d'Liewen och un zur Laascht ze ginn, komme mir mat eiser eegener Kraaft un d'Enn a si mer op Hëllef a Betreiung ugewisen. Schéint eis Situatioun aussichtslos an hoffnungslos, an dat bedéngt duerch Trauer, Leed oder Einsamkeet? Setze Krankheet an Alter oder en anere Schicksalsschlag eise Liewensméiglechkeete Grenzen? Jo, droen eise Kierper an eis Séil och grouss Schmäerzen? A steet eis d'Waasser och bis zum Hals? A lafe mir Gefor, an de Wellen z'erdrénken? Mir däerfen drop vertrauen, datt mir ni méi déif falen wéi a Gottes Hänn. Hien fänkt eis op, hien ëmschléisst eis, hien hält eis. Fürchte dich nicht, steet op enger anerer Plaz beim Jesaja, fürchte dich nicht, denn ich bin mit dir. Hab keine Angst, denn ich bin dein Gott. A Gottes Hand si mir gebuergen. Konkret gëtt dës eis chrëschtlech Iwwerzeegung och an deene Momenter, wou mir d'Sakramenter, a virun allem och d'Sakrament vun der Krankesalbung empfänken däerfen. Grad an deem Sakrament weist Gott eis, datt mir vun him net vergiess sinn. Den Herrgott seet jiddwerengem konkret, Dech wëll ech duerch meng Gnod a meng Léift nei opriichten. Dir, mäi Kand, wëll ech nei Kraaft, Trouscht a Courage schenken. Sou däerfe mir seng heelend Präsenz erfueren an domadden d'Gewëssheet hunn, Gott, de Frënd vum Liewen, beréiert eis a vergësst eis net. Och an der Krankheet an am Alter huet eist Liewen eng bleiwend Würd. Léif Leit, léif krank an eeler Matchrëschten, hätte mer lo keng Corona-Kris, hätt Dir Iech haut de Mëtteg op de Wee hei an d'Kathedral bei d'Tréischterin gemaach, fir grad dës heelend Erfarung vun der Präsenz vum Herrgott ze maachen. Lo sidd Dir doheem oder an Ären Haiser, Altersheimer, Fleegeheimer, Spideeler a sidd mat eis am Gebiet iwwer d'Medie verbonnen a kënnt eben net direkt d'Sakrament vun der Krankesalbung empfänken. Ech invitéieren Iech awer, schwätzt no der Coronakris mat Äre Paschtéier, mat Ären Aumônieren vun den Haiser, mat Ären an der Krankepastoral tätege Benevollen an Haaptamtlech, fir eng Feier an Ärem Haus nozehuelen, wou Dir déi heelend Erfarung vum Herrgott senger Léift maachen däerft duerch den Empfang vum Sakrament vun der Krankesalbung. A vertraut ëmmer drop, datt den Herrgott Iech a sengen Hänn hält. Loosst de Kapp net hänken, verléiert de Courage net. Dir sidd net eleng. Den Herrgott ass mat iech, eis Tréischterin ass mat iech, jo mir als ganz Kierch si mat iech. Lauschtert net op déi Stëmmen aus der Gesellschaft, déi behaapten, just déi Mënsche giffen eppes leeschten an eppes zielen, déi jonk a gesond sinn. Dir sidd an Dir bleift e wichtegen Deel vun eiser Gesellschaft. Dir sidd an Dir bleift e grousse wäertvolle Räichtum vun eiser Kierch. Als Chrëschte musse mir, nom Virbild vu Jesus Christus, Iech héchste Prioritéit ginn. Mir hunn all d'Aufgab drop ze uechten, datt mir net zu engem Mënschebild hindriften, dat d'Leit wéinst Krankheet, engem Gebriechen oder hirem Alter aus der Gesellschaft oder aus der Kierch ausgrenzen. Mat Iech a fir Iech, léif krank an eeler Leit, si mir zesumme Kierch. Léif Leit alleguerten, d'Liewen ass net ëmmer einfach. Grad Krankheet an Alter kënnen zu schlëmmen Erfarunge ginn, zu wüsten Erfarungen, wou mir eis eleng a verluer fillen. An esou Momenter ass et tréischtlech ze wëssen, datt mir a Gottes Hand gebuerge sinn. An esou Momenter ass et awer och wichteg ze wëssen, datt mir eng gutt Mamm am Himmel hunn, d'Maria, eis Tréischterin, déi selwer vu grousse Schicksalsschléi net verschount blouf. Si schenkt eis Trouscht a leet e gutt Wuert beim Herrgott fir eis an. Vertraue mir op dat, wat e Gebiet sou wonnerbar ausdréckt, Gedenke, o gütigste Jungfrau Maria, es ist noch nie gehört worden, dass jemand, der zu dir seine Zuflucht nahm, deinen Beistand anrief und um deine Fürbitte flehte, von dir verlassen worden ist. De Bléck op si huet mir perséinlech schonns dacks Kraaft a Courage ginn. Ech wënschen Iech och, datt Dir an dëser Stonn mat Bléck op eis Tréischterin frësche Courage an nei Kraaft geschenkt kritt. Ech wënschen Iech doriwwer eraus dat selwecht Vertrauen, dat d'Maria hat. Si wusst sech a Gottes Hand gebuergen. Jo, si wusst, datt, egal wat engem Mënsch och passéiert, et fält een ni méi déif wéi a Gottes Äerm. Amen.